Aspetta un attimo, Roberto, che non sbagli strada. Cumò il troi jo a sinistre chi. Occhio. Occhio al guado. Sì, via, via, via. L'ultimo a sinistra, ca. Ecco. sinistra. Eh? No, boh, no sai, si rangje, di te no ai parlât. Sì, sì. Vado? Sì. Stami daûr, Franco. Al è plui biel toc. Orte, vedi.